tay ili jay nga to ili nga adayo higit tay karayan ti Apo jay ili nga kayat ko inapuray katno tadati inay ayat ko. Jesus, Jesus, katanawagan na tunggal itag ay ko to'y iman. Babaan tinagan mo at to'y ipukaw ko, madaydayaw ka nga Apo. Nutipan panunot ko tumayab jay nga to ket dumanon iti Apo iti apagdarigmat rupan at makita rupat ng salaka